le fils qui n'a pas valorisé sa mère. On raconte qu'il y a des années, là-bas dans un petit village de l'intérieur de la France, où l'on parlait encore avec un accent campagnard et le train ne passait qu'une fois par semaine, vivait une femme déjà âgée, aux mains calleuses et le dos tout courbé. C'était une bonne femme, travailleuse, de celles qui ne s'arrêtent jamais, même si tout leur corps leur fait mal. Cette femme avait un fils unique, un fils paresseux, très paresseux, si paresseux que cela énervait de le voir allongé pendant qu'elle marchait dès l'aube. Elle l'aimait beaucoup. Oui, elle l'aimait vraiment, mais le garçon n'était pas fait pour le travail. Non, monsieur, il dormait tard. Il mangeait beaucoup et des peu. Les gens du village disaient « Pauvre femme, elle va mourir de fatigue, et son fils ne s'en apercevra même pas. » Et elle baissait seulement le regard, souriait tristement et disait doucement « C'est mon fils, que puis-je faire ?» Ainsi soit-il. Chaque matin, avant que les coqs ne chantent, elle était déjà debout. Le ciel encore sombre, la lune suspendue et le froid entrant par les fissures. Elle y allait avec son châle sur la tête, marchant doucement jusqu'au puits. Elle marchait à petits pas, mais ferme. Le seau était vieux et grinçait en remontant. L'eau sortait claire et elle la regardait toujours un instant comme si elle priait. Puis elle revenait avec la cruche lourde, la serrant contre sa poitrine sans se plaindre. Elle entrait à la maison, allumait le poêle, la fumée montait lentement et sentait le bois. Elle moulait le maïs, faisait le café, préparait des gâteaux de semoule, et pendant que le feu crépitait, elle disait doucement « Ah mon Dieu, donne-moi la force pour un autre jour !» Et à l'intérieur, dans le lit, le garçon continuait de dormir. Il ronflait, couvert jusqu'aux oreilles, les pieds à l'air et son chapeau jeté de côté. La mère s'approchait de la porte et disait « Fils, lève-toi, fils, le jour s'est déjà levé. » Et lui, sans ouvrir les yeux, répondait comme toujours « Tout à l'heure, mère, tout à l'heure. » Et elle disait « Tu dis la même chose tous les jours, fils, tous les 5 jours, et le jour s'en va comme l'eau du puits. » Et le fils ne disait rien, il se tournait simplement et continuait de ronfler. Il en fut ainsi pendant longtemps. La femme travaillait sans arrêt. Poules, vaches, bois, plantations, linge, elle faisait tout. Et le fils rien. Parfois il sortait, mais juste pour s'allonger sous un arbre à regarder les nuages. Il prenait une brindille, jouait avec la terre, sifflotait de vieilles chansons. Un après-midi, la mère ramassait des branches pour le feu. Le soleil cognait fort, l'air chaud lui brûlait le visage. Le fils était allongé sous l'arbre du poivre avec son chapeau couvrant ses yeux. Elle cria « Fils, viens ici, fils. Aide-moi à porter ce sac que je n'en peux plus. » Le fils souleva son chapeau, regarda de loin et dit « Après, mère, il fait trop chaud. » Elle essuya la sueur avec le bout de son châle et répondit « Pour cela même, fils, avant que le soleil n'empire. » Et le fils s'installa à nouveau à l'ombre et dit « Après, mère, seulement quand le soleil baissera. » Elle soupira, ne dit rien de plus, prit le sac comme elle put et s'en alla doucement dans les broussailles, traînant les pieds. La poussière montait jusqu'à ses genoux, mais elle ne se plaignait pas. Cette nuit-là, quand le fils dormait en ronflant comme toujours, la mère commença à tousser, une vilaine toux de celle qui ne laisse même pas respirer. Elle se retint à la table, faillit tomber. Sa poitrine et ses bras lui faisaient mal. Ça faisait des jours qu'il lui faisait mal, mais elle ne disait rien. Elle respirait juste profondément, s'essuyait avec le châle et continuait. Elle alluma sa vieille radio, celle à lampe qui grésillait quand elle s'allumait. Il y avait de la musique d'accordéon du nord-est, et elle écouta un moment les yeux larmoyants. Elle regarda le feu du poêle et murmura « Ah Seigneur, ne me laisse pas seule encore. » Les jours passèrent. L'été violent arriva, de ceux qui fissurent la terre et dessèchent les plantes. Le soleil brisait les pierres. Le maïs se pliait. Sec, les vaches meuglaient à la recherche d'eau. La poussière entrait dans les yeux, la bouche partout. La mer continuait d'aller et venir, sans se reposer, chaque jour plus faible, chaque jour plus fatiguée, mais sans se rendre. Un après-midi, elle cria à son fils depuis le champ « Fils, aide-moi à arroser le maïs qui est en train de mourir. » Le fils était assis à l'ombre, en train de peler une orange. « Après, mère, dit-il calmement, il fait presque nuit. » Elle répondit « Pour cela même, fils, il fait presque nuit. » Mais il ne bougea pas, continua simplement à peler l'orange. Elle le regarda un instant, avec ses yeux tristes et continua seule. Elle alla au puits, tira l'eau, porta les seaux, arrosa le maïs. Le vent soufflait chaud, la sueur coulait sur son front,
et soudain l'air changea. Il devint étrange, lourd, comme si le ciel se mettait en colère. Les feuilles commencèrent à s'agiter fort, les nuages noirs descendirent. La mère leva les yeux et murmura « Ah mon Dieu, la tempête arrive !» Elle courut à l'enclos, attacha les portes, couvrit les seaux, abrita les poules. Le vent rugissait férocement, la poussière s'élevait et lui frappait les yeux. Elle essayait de fermer la porte de la grange, mais le vent était plus fort. Le fils depuis la maison regardait le ciel par la fenêtre et disait « Il va pleuvoir fort ». Mais il ne sortit pas. Il resta juste à regarder sans bouger, et soudain on entendit un cri. « Ah, mon Dieu !» Le fils sursauta. « Mère !» cria-t-il. « Mère !» Il sortit en courant sous la pluie. Le vent le poussait. La terre bougeait sous ses pieds. Il arriva à l'enclos, et la vit étendue par terre près de la grange. Il y avait du sang sur son front, son visage plein de terre, ses yeux fermés. La porte de la grange s'était décrochée et l'avait frappé violemment. Le fils s'agenouilla près d'elle en tremblant. « Mère, mère, parle-moi, mère !» criait-il. « Parle-moi !» Elle ouvrit un peu les yeux et murmura doucement. « Je vais bien, fils, j'ai juste eu un vertige. » Mais sa voix s'éteignait. Elle s'en allait comme si le vent l'emportait. Le fils ne savait pas quoi faire. Il n'avait jamais rien fait. Il essuya son visage avec sa manche, soutint sa tête. « Mère, tiens bon un peu, mère. Je vais t'emmener tout de suite. » Il la souleva comme il put, tremblant. L'eau lui tombait sur le visage. Le vent le tirait, mais il ne la lâcha pas. « Tiens bon, mère, tiens bon. Nous arrivons. » Il entra à la maison, la coucha dans le lit, mit le châle sur elle. Elle respirait lentement, les yeux fermés. Le fils s'assit à côté d'elle sans savoir quoi faire. Il toucha son front, lui donna de l'eau, arrangea l'oreiller. « Mère, » dit-il doucement, « tu m'entends ?» Elle bougea à peine les lèvres. « Je suis fatigué, fils, juste fatigué. » Le fils prit sa main et ne la lâcha pas. Il humidifia ses lèvres, posa des linges froids sur son front et pria doucement, bien qu'il ne sût pas bien prier. Il répétait seulement « Mon Dieu, aide-la, mon Dieu, ne l'emmène pas encore. » Cette nuit-là, il ne dormit pas une minute. Il la regardait, respirait avec elle, écoutait si sa poitrine bougeait. Il avait peur pour la première fois de sa vie. Peur véritable, peur de la perdre, peur de rester seul. « Je vais prendre soin de toi, mère, je te le promets, » dit le fils à l'aube, les yeux rouges et les mains tremblantes. Elle le regarda fatigué, mais avec un petit sourire de ceux qui en disent beaucoup sans parler. Depuis ce jour, quelque chose changea en lui. Personne ne lui dit rien, mais il changea. Au début, il ne savait même pas par où commencer. Il renversait le seau, l'eau tombait, il brûlait le maïs, oubliait de fermer la porte de l'enclos et les poules s'échappaient. Mais il continuait d'essayer encore, et chaque fois qu'il se trompait, il se grattait la tête et disait « Ce n'est pas grave, mère, demain je ferai mieux. » Les gens du village le voyaient et murmuraient entre eux « Est-ce que le paresseux a enfin appris ?»« Espérons, » disaient d'autres, « car la vieille ne tiendra plus longtemps. » Et ils avaient raison. La vieille ne pouvait même plus bien lever les bras, mais quand elle voyait son fils travailler, ses yeux s'illuminaient. Avec le temps, le fils commença à se lever tôt. Avant, même le coq ne le réveillait pas. Et maintenant, le coq chantait à peine qu'il était déjà debout. Il allumait le poêle avec des mains maladroites mais fermes. Il donnait à manger aux vaches, balayait la cour, apportait de l'eau du puits et toujours, avant de sortir, il s'approchait de la porte de la chambre et disait doucement « Mère, je pars au champ. Ne te fatigue pas. Repose-toi. Je m'en charge. » Elle le regardait du lit avec son visage maigre et ses yeux brillants. Elle souriait de plus en plus faiblement, mais heureuse, très heureuse. Un jour à l'aube, alors que l'air était encore frais et que le soleil se levait à peine, la mère l'appela. « Fils, viens ici. » Il laissa ce qu'il faisait et courut jusqu'au lit. « Qu'est-ce qui se passe, mère? Tu as mal quelque part? »« Rien, fils, » dit-elle doucement. « Je voulais juste te voir, je voulais te remercier. » Le fils resta silencieux sans comprendre. « Te remercier pourquoi, mère ?» Elle soupira, le regarda avec tendresse et dit « Pour avoir compris, fils, même si c'était tard, tu as compris. » Il ne put parler, sa voix se noua. Il serra juste sa main et ses yeux se remplirent de larmes. Elle leva l'autre main, caressa son visage et murmura doucement comme si l'air pesait. « Fils, souviens-toi de ceci.
la paresse vole la vie, et l'amour se démontre en travaillant. Le fils acquiesça en pleurant. « Oui, mère, oui, je promets, » dit-il entre les sanglots. Après cela, elle ferma les yeux doucement, très doucement, avec un petit sourire comme si elle était déjà en paix. Le fils resta immobile, sans souffle, ne sachant que faire. Il parlait doucement. « Mère, tu m'entends » Mais elle ne répondait plus. « Mère, mère » répéta-t-il. Mais rien. Cette nuit-là, le vent s'arrêta. Ni les grillons ne chantaient, ni le feu du poêle ne voulut faire de bruit. Il n'y avait que le silence, un silence qui faisait mal. Le fils pleura toute la nuit. Il pleura sans honte comme un enfant. Il pleura de ne pas l'avoir écouté avant. Pour tous les « tout à l'heure » qu'il n'avait jamais tenus. Pour chaque fois qu'il l'avait vu fatigué et n'avait pas aidé. Les jours qui suivirent furent durs, très durs. La maison semblait vide. Mais il ne dormit plus tard. Il ne pouvait pas. Chaque matin, il se levait avec le soleil et parlait à l'air comme si elle entendait encore. « Mère, je vais au puits. Ne t'inquiète pas, tout va bien. » Et il continuait sa journée. Il s'occupait des vaches, arrosait le maïs, réparait la clôture. Il travaillait en silence, sans trop parler, mais avec le cœur rempli de quelque chose de nouveau. C'était comme si elle était toujours là, à regarder. Avec le temps, le champ refleurit. Le maïs poussa beau, vert, fort. Les animaux devinrent gras, la maison propre, la cour pleine de fleurs et les gens du village disaient en passant « Et regardez, le fils de la vieille a enfin appris. » Et lui, en entendant cela, baissait seulement la tête et souriait un peu. Il ne disait rien et n'en avait pas besoin. Un après-midi, alors que le soleil se couchait et que le ciel devenait orangé, le fils s'assit devant le poêle. Le feu crépitait doucement. Il retira son chapeau, le posa sur ses genoux et murmura doucement « Mère, j'ai fait tout ce que tu m'as appris. Pardonne-moi, mère, d'avoir été si paresseux, mais j'ai compris. » Le vent souffla doucement, remuant à peine les flammes. Le fils sentit comme si quelque chose ou quelqu'un passait tout près de lui, un calme, une chaleur. Et il leva le visage et dit doucement « Merci, mère. Merci pour tout. Je peux me reposer aussi. » On dit que depuis lors, le fils paresseux ne fut plus jamais paresseux. Il ne dormit plus tard, ni ne remit les choses à plus tard. Il resta seulement un homme silencieux aux mains calleuses, au regard bon et au cœur tranquille. Le champ, tout comme sa mère, restait debout, ferme, silencieux, beau. Et le fils, chaque soir en voyant le feu, disait encore « Mère, je suis là. Tout va bien. » Morale, mes amis, celui qui apprend tard apprend en pleurant. Et l'amour d'une mère se paie en travaillant, en se souvenant de son exemple et en vivant comme elle l'a enseigné.